Pamiarsa, Pemkot Denpasar ngrincikang peraturan wali kota utawi perwali indik pamargin pembatasan kegiatan masyarakat utawi PKM non PSBB madasar desa, kelurahan miwah desa adat. Peraturan inucap sampun kacumpuin Gubernur Bali Wayan Koster ngawit tanggal 5 Mei warsa 2020. Parindikan inucap kasinahang olih Kepala Biro Hukum dan HAM Setda Provinsi Bali Ida Bagus Gede Sudarsana, rikala kapastikayang daweg rahina Sukra tanggal 8 Mei. Gubernur ngicén apresiasi becik santukan perwali nugesang pisan paiketan pantara desa miwah desa adat sajeroning nambakin panglimbak COVID-19. Wali Kota Denpasar sané taler pinaka Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Denpasar, Ida Bagus Rai Darma Wijaya Mantra maosang, rerincikan perwali sampun kaserahang ka Gubernur Bali mangda molihang fasilitas taler kacumpuin sadurung mamargi. Sajeroning perwali PKM puniki madaging makudang-kudang parindikan sané mapaiketan ring swagina krama serahina. Pamarginnyané nglimbakang saha nyelehin kebijakan sané sampun kamargiang mangkin. Kawewehin malih indik pamidanda administrasi majeng krama sané mamurug PKM, rumasuk pamidanda adat, santukan sajeroning pamarginnyané nyarengang desa adat pinaka wentuk kearifan lokal. Rai Mantra Kabid Kabag Humas miwah Protokol Pemkot Denpasar, Déwa Gedé Rai ngwewehin, dasar kamedalangnyané kebijakan PKM, santukan manggihin kantun akéh krama sané ngamargiang geginan ring sisi, miwah nénten trepti ngamargiang protokol kesehatan. Satios punika, kantun akéh krama sané nénten ngawigunayang masker rikala malelungan. Rindra.